Victoria i enn bann pli pti lavil dan lemonn e se an 1997 ki i ti ganny son premye mer lavil. Ziska prezan, in annan kat mer lavil. Dan en nouvo prozedlwa ki gouvernman pou byento prezant devan Lasanble Nasyonal, gouvernman pe sizere ki mer lavil i ganny elekte. E se dimoun ki anrezistre konman en voter dan sa wit distrik ki tonm dan Victoria ki pou kapab elekte mer lavil. Nou'n anvi konn plis lo sa prozedlwa e nou'n alor zwenn avek Vis Prezidan Larepiblik, Msye Ahmed Afif, pour li donn plis leklersisman lo sa prozedlwa. Vis Prezidan, byenveni dan nou progranm News Extra. Pour konmanse, akoz gouvernman i krwar ki prosen mer lavil i devret ganny elekte? Nou krwar pour nou vreman donn lenportans sa dimoun ki mer lavil, i meyer pour annan en lankadreman legal otour sa pos. Parey ou konnen, dan lepase, i ti en pozisyon ki ti ganny mete atraver en sistenm administratif. Prezidan ti apwent sa mer lavil. Answit, zot ti sanz sistenm en pti pe, kot bann MNA wit distrik ki ti vot pour mer lavil. E sa fwa si, nou krwar nou devret al en pa pli devan, demokratiz sa prosesis, met en lankadreman legal otour li, e fer ki bann zabitan sa wit distrik, zot, zot ganny sans elekte sa mer lavil. Parski i en fonksyon ki enportan, i en louvraz enportan, e pour donn li sa lenportans, ou met li avek en lankadreman legal. Me ki vreman lekspektasyon gouvernman an term sa nouvo mer lavil ki pou ganny elekte? Eski rol mer lavil li menm pe ganny redefini? E ki transformasyon zot ekspekte an term travay ki sa mer lavil pou fer pour lavil Victoria? Mer lavil i annan sa rol pour li ede dan plan devlopman Victoria. Pa li ki neseserman fer plan devlopman Victoria, me selman li pou enn bann dimoun ki pou kle dan pe fer sa plan. I pou kle dan sa prosesis kot ou pe enplimant sa plan. I pou kle pour lezot fonksyon ankor ki defini, par egzanp, prezerv nou lavil konman en landrwa istorik, kiltirel, fer sir ki lavil i reste prop, fer sir ki zabitan sa bann distrik oubyen dimoun ki vin dan Victoria, zot santi zot alez e i annan bann fasilite apropriye pour fer sir ki lavil i reste sa landrwa enportan pour tou Seselwa, me osi pour viziter, parski finalman nou lavil i nou kapital. E alor nou met en dimoun ki, apard gouvernman, ki annan en ley lo tou distrik e byensir kapital, ki li pran plis lentere bann zabitan toutotour sa lavil pour fer sir ki zot swe, zot dezir vizavi sa lavil i toultan ganny prezerve e toultan ganny ekoute. Me akoz zis zabitan sa wit distrik ki tonm dan Victoria ki pou deside lekel ki vin nouvo mer lavil? Akoz Victoria i le sel lavil ki Sesel i annan, se kapital pei. Akoz sa mer lavil i pou alor mer lavil zis pour sa wit distrik ki tonm dan Victoria, oubyen i mer lavil tou Seselwa? So, akoz zis sa wit distrik? Mon krwar rezon se parski sa bann dimoun ki dan sa bann wit distrik ki nou'n nonmen, se bann dimoun Mont Buxton, La Rivière Anglaise, Saint Louis, Bel Air, Mont Fleuri, Mamelles, Roche Caiman, Plaisance. Rezon met sa bann distrik, se, e nou'n ekskli lezot, se parski i en prosesis demokratiz sa pos mer lavil. E mon krwar ou a dakor avek mwan pour dir bann dimoun ki plito annan pour fer avek lavil e sa bann distrik, zot en pe pli pre. Kekfwa zot lentere en pti pe pli pre. E alor nou'n deside ki pour fer li pli senp, pour konmanse, nou pran sa bann distrik ki toutotour sa lavil. En lot rezon, se parski nou napa en distrik ki apel Victoria. Petet en zour, i ava annan, atraver bann delimitasyon, sa ki nou apel bann boundaries, kekfwa nou kapab annan en distrik ki apel Victoria, e tou son bann zabitan i ava dan distrik Victoria. Me nou pa'n ariv sa staz. Alor nou dir, konman en konpromi, annou pran sa bann distrik e son bann rezidan a ganny sans pour zot partisip ladan. Me parey mon'n dir, i deza en amelyorasyon lo sa ki ti annan avan. Avan ti en apwentman. Dezyenm, in vin MNA ki'n vote. Trwazyenm, popilasyon dan sa distrik ki vote. Me mon dakor avek ou, petet i kapab ariv sa staz kot demen nou kapab annan tou dimoun pour swazir mer lavil, parski nou kapital i pour tou dimoun. Me mon krwar sa pa en prosesis ki aplike dan bokou pei, parski nou annan mer diferan lavil dan lezot zirisdiksyon. E mon pa krwar zot fer eleksyon nasyonal pour en mer. E plito bann dimoun dan sa landrwa. Me eski i annan en analiz detaye pour regarde konbyen pou koute pour organiz eleksyon pour mer lavil? Si i annan en konparezon an term kou ki antre dan organiz en eleksyon spesifikman pour mer lavil avek sa wit distrik e benefis ki vin avek en mer lavil ki'n ganny elekte. Eski i annan en analiz ki'n ganny fer ki fer gouvernman ariv lo sa pozisyon ki en eleksyon i vo lapenn pour mer lavil, olye espere letan, par egzanp, i annan eleksyon pour prezidan, eleksyon pour MNA, koumsa tou Seselwa kekfwa i a kapab partisip dan eleksyon mer lavil? Mon krwar i annan en analiz ki pe ganny fer an se ki konsern son kou. Me toudswit mon kapab dir avek ou, nou pa ekspekte i pou lo menm lanpler avek en eleksyon zeneral dan pei. Akoz i pa pou lo menm lanpler? Akoz, premyerman, ou annan mwens distrik, mwens zofisye. Dezyenmman, ou pou annan en zour pour vote. Me alor, pa pou annan, i pa'n fer provizyon dan sa lalwa pour annan vote dan bann zil kot ou bezwen deplway resours, avyon, bato, lekipman pou al ganny deplwaye dan plizyer zil, ki sa ki anmenn en gran kantite bann kou. Byensir, lezot kou se kantite ballot papers ki ou print, sa osi en kou, me selman i pou limite. I pa pou 26 distrik, i pou zis wit distrik. E alor, si ou fer tou keksoz santre dan en zour, mon krwar son kou i pou minim. E nou krwar pour dir, pour sa kou ki nou bezwen mete, me pour benefis ki nou pe gannyen, ki nou ganny en dimoun elekte konman mer lavil, i pou vo lapenn. Me selman, byensir, parey mon'n dir, sa bann kou i en keksoz ki Electoral Commission i ava bezwen determinen. Me akoz pa fer sa analiz avan menm ki desizyon i ganny pran ki mer lavil devret ganny elekte, koumsa nou kapab weigh the pros and cons of annan en mer lavil ki'n ganny elekte? Akoz sa analiz pa'n ganny fer avan? Akoz sa i anmenn mwan osi pour mon kestyon, ki nivo konsiltasyon ki'n annan o nivo gouvernman pour zot ariv lo sa konklizyon ki vo lapenn annan en mer lavil ki'n ganny elekte, olye explore lezot fason pour swa elekte oubyen nonm en nouvo mer lavil? Sa ki'n gid desizyon plis, se ti pa kou. Parski nou pa ti krwar pour dir sa i pou form en gran parti, i pou afekte nou bidze dan en fason konsiderab. Nou pa pe krwar sa i leka. Byensir, parey ou dir, sa osi i en konponan enportan pour deside. Me mon krwar desizyon ti baze plito lo lefe ki ti a bon annan en lankadreman legal, i en keksoz ki standar dan plizyer pei, e Sesel nou devret met nou sa nivo si nou krwar dan nou kapital e nou krwar dan en dimoun ki pou reprezant sa kapital e ki kapab vreman fer bann desizyon pour ed lezot dimoun dan pei, lotorite, pour kapab mye zer sa lavil. Ki kalite konsiltasyon zot in fer pour zot ariv lo sa desizyon? Mon krwar konsiltasyon ki'n ganny fer, se ti o nivo bann MNA distrik li menm. Biro mer lavil ozordi li menm, i annan sa konsiltasyon. Me parey ou konnen, sa lalwa ki nou'n propoze, i pa ankor vin an fors li. I pa ni ankor pas dan Lasanble, ni en first reading, ni en second reading pa ankor fer. Alor, ou bezwen konmans lo en landrwa, ou bezwen konmans lo en pwen depar. E mon krwar ozordi, ler nou'n fer sa konsiltasyon, nou'n pibliy li konman en Bill, ozordi bann MNA, vi ki Bill i deza lo sit Lasanble Nasyonal, vi ki en dokiman piblik, konsiltasyon devret konmans la konmela. Si dimoun i santi, par egzanp, ki i annan serten provizyon dan sa lalwa ki pa devret koumsa, par egzanp, zot dir zot pa dakor ek schedule, ki konbyen distrik ki ladan, tousala se bann diskisyon ki kapab monte. Zot kapab dir, pour dir term sa mer lavil pa devret 5 an, devret mwens, devret plis. Tousala se bann keksoz ki ankor lo latab. I pa ankor met nou pa ankor konkretiz li ziska ozordi. Alor, se tou sa la, i pou form parti sa prosesis demokratiz sa mer lavil. So, ou pibliy en Bill, ou'n fini annan serten diskisyon. Ozordi, la kan nou pe koze la, bann MNA i annan en kopi sa Bill, zot annan drwa al dan zot distrik, fer konsiltasyon lo la. Si dimoun i annan pwennvi for lo la. Par egzanp, ler nou ti pe fer deba lo Civil Code, i ti annan en kantite deba lo la. Menm avan Bill ti vin pour second reading Lasanble Nasyonal, menm en an avan. Bill ti'n pibliye li. Me selman i annan en kantite deba e ti pran pros en an pour Bill ganny diskite ek piblik, al lo televizyon, bann manm Lasanble konman en group ti asize, ti koze, dimoun ti telefonnen, ti demann kestyon. Tou sa la i posib. So, nou vreman kit dan lanmen lawmakers ozordi, ki Lasanble Nasyonal, ki annan en Bill dan zot lanmen, pour zot etidye, pour zot demann kestyon, konsilte avek zot popilasyon, pour nou kapab ganny en lalwa ki'n ganny aprouve par Lasanble e Prezidan i ava assent. Me letan zot pe organiz en eleksyon, eski gouvernman in konsidere ki enn bann konsekans annan en mer lavil ki ganny elekte, se ki sa rol i vin tre politik? Akoz mon mazinen pour nenport ki eleksyon, ou pe al dan sa wit distrik, nou tou nou konnen ki lenplikasyon en eleksyon. Avan sa dimoun ki vin mer lavil ti en zofisye servis piblik. Me la avek sa eleksyon, zot pe rann sa pos tre politik, olye swazir en lot opsyon, par egzanp, kot sa pozisyon mer lavil i vin enn parey en constitutional appointee, ki vreman pozisyon gouvernman lo la? Well, mon krwar sa pos mer lavil i pa devret en pos politik. Lalwa mannyer in ganny drafte, napa okenn lentansyon pour fer sa pos vin en pos politik. I devret en pos, e si ou get son fonksyon, i kler, pour li asiste gouvernman dan plan devlopman Victoria, gard lavil prop, annan konsiltasyon ek tou lezot dimoun, pour fer sir ki bann scheme ki'n ganny mete pour lavil i ganny enplimante, etsetera. I pa en pos politik ditou. Me byensir, dan nenport ki eleksyon, i posib ki annan parti politik ki ava enterese pour met en kandida devan e siport en kandida. Sa i zot swa, sa i lademokrasi. E nou pa kapab anpes sa. Me selman, nou swe, se ki sa dimoun ki vin dan sa pozisyon, i pa pe reprezant en parti politik, parski i vin lo son non personnel, i pa vin anba en banner politik li. Kontrerman avek, par egzanp, si ou pe al eleksyon prezidansyel, si ou pe al eleksyon Lasanble Nasyonal, ou vin avek en bannyer politik deryer ou. Me tandis ki sa, non. Nenport ki Seselwa, i kapab met son non pour al lo sa, konman en kandida. Byensir, i annan kondisyon ki ou bezwen lo en dimoun ki deza lo lalis elektoral, ou pa kapab en dimoun ki'n fer fayit oubyen kriminel, etsetera. So, sa bann kondisyon i egziste, me nenport ki dimoun i kapab vini. E mon swete ki i pa vin en prosesis politik, i en prosesis kot nou pe rod en dimoun ki tou dimoun i satisfe avek. Pa akoz i annan en azanda politik, me akoz sa dimoun i annan petet meyer kalifikasyon, meyer abilite pour li kapab zer sa bann fonksyon. Vis Prezidan, eski ou vreman konvenki ki pou napa politik dan biro mer lavil letan ou'n organiz en eleksyon? Ou konvenki ki sa pa pou leka? Ou konnen, ler pe organiz eleksyon, i posib ki sa, akoz eleksyon tradisyonnelman, i annan en eleman politik avek toultan. I posib ki serten parti politik a deside, nou, nou pou back tel dimoun. Sa i zot swa sa. I posib ki sa dimoun lo li menm, i kapab zis pa afilye ek personn, i fer son kanpanny dan sa wit distrik, i dir, be mwan, mon krwar mon annan sa kalite pour mwan fer zot fyer konman en mer lavil, e i ava al koumsa. Dan travay mer lavil, enn fwa in ganny elekte, sa definitivman pou napa politik e pa devret annan politik, enn fwa in ganny elekte. Akoz mon krwar sa i pa lentansyon ditou. E Victoria i pour tou Seselwa, ki ou LDS, ki ou US, ki ou nenport ki parti politik. Victoria i pour nou tou. Victoria napa nanryen pour fer ek politik. Victoria se nou sant, nou kapital, ki reprezant nou listwar, ki reprezant nou kiltir, e pa devret annan politik ladan. Alor, mon espere ki enn fwa sa dimoun i ganny elekte, i en dimoun ki totalman enparsyal, en dimoun ki fer Victoria fyer. En mer lavil ki ganny elekte parey en MNA, an fin de kont, i reponn kestyon avek elektora. Sa mer lavil, li, an term mannyer i pou kolabor avek legzekitif, zidisyer, lezislatif, dan okenn travay, demars ki anvi fer, savedir i pou reponn avek lekel? Mon krwar sa mer lavil, li, i ganny elekte par pep Seselwa. I pou ganny son fonksyon dan lalwa. E alor, i konnen egzakteman ki son fonksyon. I pou ganny mezire vizavi son fonksyon anba lalwa. Si i pou zer fon piblik, i pou ganny odite par Oditer Zeneral. E Minister Finans, si pou donn li larzan, byensir, i bezwen swiv tou lareg servi fon piblik ki lalwa i fer provizyon. Alor, i pa en dimoun ki pou zis kapab vini e deside fer nenport ki keksoz ki li anvi. Parey ou konnen, son bidze e son manda, i pa en manda kot li, li menm neseserman, i pou kapab al fer proze oubyen determin keksoz lo li menm pour lavil Victoria, kot, dizon, demen i anvi fer en gro batiman, kot se son desizyon, li tousel ki pou konte. Tou sa bann proze ki fer dan lavil Victoria, se bann proze gouvernman. Li, i plito en pozisyon kot i fer sir ki ler nou pe planifye keksoz pour Victoria, i reflekte laspirasyon bann dimoun ki vin dan Victoria, bann dimoun ki'n elekte li. So, i annan sa kontrol. Mon krwar, an term pratik, si nou pe gete, ki kalite labi sa dimoun kapab fer, akoz i pa soumet avek en board, i pa pe soumet avek prezidan direkteman pour vin demande ki pou fer, in ganny elekte li. Alors, mon krwar, se sa vreman ki pou gid li. Son fonksyon, son elektora ki'n elekte li, e finalman, prosen eleksyon, se sa ki pou son fakter prensipal ki pou fer sir ki i fer sa ki sipoze fer pour li kapab annan son repitasyon, e si anvi demen, kapab debout ankor. Me an term pratik, mannyer sa pou marse, eski sa mer lavil ki'n ganny elekte pou bezwen al devan Lasanble pour defann en bidze, pour reponn kestyon, si en keksoz in arive kot mer lavil, letan i apros en minister pour en proze kelkonk dan Victoria, nou tou nou konnen, ou'n nonm, ou'n koz lo sa Victoria Development Plan, si annan keksoz i anvi enplimante, ki li konman mer lavil i santi en priyorite pour Victoria. I bezwen al kot en minister, i bezwen devlop en kelkonk kolaborasyon. So, ki mannyer sa pou marse o nivo pratik? Ki vreman son pouvwar, son lenfliyans an term lazanda gouvernman? Sirtou si mon anmenn ankor sa eleman ki si annan parti politik deryer li, eski gouvernman pe prevwar ki kekfwa i annan serten friksyon politik osi ki arive? Ki mannyer ou pe apersevwar sa? Lafason mon vwar li, se i pou en dimoun ki pou bezwen annan abilite pour li, parey nou dir an Angle, network, pour li kapab kolabore avek plizyer lazans. E dan lavil Victoria, ou pou annan plizyer lazans pour kolabore avek. Enn bann premye, mon mazinen, se Land Transport, par egzanp, Planning Authority, lo bann nouvo building ki pou ganny fer, oubyen okenn keksoz planifikasyon dan lavil. Minister Later, lo alokasyon, lafason batiman pou ganny plase, bann devlopman ki pou annan, bann plan devlopman, Minister Lenvestisman. Son rol vizavi son bidze. Mon krwar son bidze, zis parey zidisyer, zis parey ki endepandan, zis parey Ombudsman, Human Rights Commission. Tou larestan bann antite ki endepandan, zot vin fer tou le lannen, zot al devan Lasanble Nasyonal, zot defann zot bidze. Me zot pa'n ganny elekte zot. Li sa dimoun in ganny elekte. Wi, li in ganny elekte, me pa vedir akoz ou'n ganny elekte, ou annan absoliman nenport ki drwa pour fer sa ki ou anvi. Prezidan ganny elekte, me son bidze, son biro, i bezwen pas devan Lasanble Nasyonal. Me si pa li ki ale, son vis prezidan i ale defann son bidze. Pa vedir akoz ou'n ganny elekte, ou napa kontrol lo ou. Alor pareyman, mer lavil pou bezwen soumet son bann kont, i pou bezwen aparet devan Lasanble Nasyonal pour li kapab defann son bidze. Li menm li oubyen en lot dimoun dan son biro? I kapab vin li menm, mon pa vwar akoz i pa devret vini. Par egzanp, ler en minis i al defann son bidze, souvan i al li menm avek son sekreter prensipal. E dan ka mer lavil, i pou annan li en Chief Executive Officer dan son biro. Alor, i ava al ek sa dimoun, kekfwa son dimoun kont si i bezwen al Lasanble Nasyonal pour li al defann son bidze. Mon krwar i pran en prosesis normal pour li kapab fer sa. Aktyelman, ozordi, mer lavil ki pa pe ganny elekte dan menm fason, i fer parey. E mon krwar i pou vreman kontinyen sa kalite travay, sa kolaborasyon, me selman anba en lankadreman ki fer li pli kler e donn li sa lenportans. Zisteman, ou'n koz lo sa rol Chief Executive Officer. Annefe, sa prozedlwa, ladan, i dir tre klerman ki pou annan en pozisyon Chief Executive Officer ki pou ganny kree dan biro mer lavil. La konmela, biro mer lavil, mannyer mon konpran, i annan apepre kat travayer an tou. Eski zot krwar ki neseser avek en pti biro koumsa, eski zot krwar ki neseser annan en rol Chief Executive Officer? Akoz an fen kont, parey ou'n dir, biro mer lavil i depan lo travay ki lezot lazans, lezot minister pe fer. Alor, ki nesesite annan en pozisyon CEO? Mon krwar pozisyon i vin pirman akoz lankadreman, de ki ou met li dan lankadreman legal, ou bezwen en dimoun ki kapab enplimant bokou sa bann keksoz ki mer lavil pou anvi fer. Ozordi, san apel li en Chief Executive Officer, i deza annan en dimoun dan son biro ki pe fer bokou bann travay, par egzanp, fer sir payroll i ganny fer, menm ki annan trwa dimoun, oubyen de dimoun ekstra ki zot fer sa travay, ki ou bezwen kapab rann kont avek tou depans ki ou fer, ou bezwen en dimoun ki kapab planifye en bidze, e pa neseserman sa mer lavil ki kapab fer sa. E i toultan bon dan en lorganizasyon ki pe ganny larzan gouvernman, ki ou annan at least de dimoun kle, oubyen trwa dimoun kle dan sa pozisyon. Alor, vi ki i en antite, vi ki pe resevwar larzan piblik, vi ki nou anvi fer li en pe parey tou lezot lenstitisyon endepandan, i byen pou annan en Chief Executive Officer. Pa bezwen antour li avek en gro ladministrasyon, parski mon dakor avek ou ki petet son rol konman konseye gouvernman, ki en rol ki i pou la pou lyez avek lezot lotorite. Sa i pa neseserman en rol kot ou bezwen en gro administrasyon otour ou. Alor, mon ekspekte, mon espere ki dan lenplimantasyon, zot met zot en lankadreman ki ase normal pour sa, e ki pa pou vin en lenpak neseserman lo bidze, me ki nou a ganny en mer lavil ki respektab, ki annan resours pour li travay, kapab delivre. Ou'n koz lo fason ki sa mer lavil pou travay avek lezot lazans. Ki mannyer sa mer lavil pou travay avek MNA sa wit distrik? Akoz sa MNA sa distrik, par egzanp, Les Mamelles, en legzanp, i osi ganny elekte par dimoun Les Mamelles ki'n deside pour vot pour li. Sa mer lavil osi, se sa dimoun Les Mamelles ki'n deside pour vot pour li, pour met li dan sa pozisyon. Ki pou vreman sa rapor ant mer lavil avek sa MNA, akoz kekfwa i annan keksoz, par egzanp, Les Mamelles, ki sa zabitan, li ki'n vot pour sa dimoun ki'n vin mer lavil, i anvi ki sa keksoz i ganny adrese, i annan en problenm kelkonk, i anvi en sipor. I pou al kote? I pou al kot mer lavil, i pou al kot MNA, oubyen i pou al kot DA? So, ki vreman sa rapor travay ki pou annan avek sa bann dimoun, sirtou o nivo distrik? Mon krwar i pou en rapor travay ki en pe parey dimoun i eksperyanse ozordi dan nenport ki distrik. Mon a donn ou en legzanp. Dizon en dimoun ki anvi en semen i ganny aranze dan son distrik. Lekel ki pou vwar? Souvandfwa zot kontan al kot sa MNA, zot dir ek li, get sa, mon pa satisfe ek sa semen, mon krwar ou devret fer keksoz. Me i osi annan son DA, kot i kapab al vwar pour li koz avek. I osi annan Minis Lenfrastriktir e Later, i kapab koz avek li, i osi annan SLTA. I annan tout en seri dimoun ki i kapab koz avek. I annan Prezidan, i annan Vis Prezidan, zour i pas kot li en zour, i a dir, be mon pa kontan sa semen, mwan. Be in elekte son Prezidan, in elekte son MNA tou li. Me selman i kapab koz ek toulede. So, mon krwar i pou en swa ki dimoun pou fer, lekel semen ki zot pran, ki zot krwar i pli efikas. Mwan, pour mwan, si i annan keksoz pour fer direkteman dan lavil, par egzanp, servis ki lapos i donnen, pozisyon ki ou al pey ou bill i difisil, parking i en problenm. Mon krwar i kapab war mer lavil lo la. En keksoz ki annan pour fer dan son distrik direkteman. Petet i pou vwar ki mer lavil pa pou osi efikas ki son DA. Me sa mer lavil, li anvi ganny reelekte li ankor dan 5 an. So, si en dimoun i vin kot li, i dir i annan tel problenm, kanmenm pa zis dan sa Victoria ki nou pe mazin lo la, i en keksoz ki dan distrik. Si sa dimoun i vin kot li, li osi pou anvi mobilize pour ed sa dimoun akoz i anvi son vot ankor dan 2-3 lannen. E sirtou si par egzanp, mer lavil avek MNA, zot sorti dan de diferan afilyasyon politik. Sa mer lavil pou santi li dan lobligasyon pour regarde ki kapab fer dan mon welfare, akoz i konnen dan 5 an i bezwen ankor mon vot. Sirtou MNA ki'n ganny elekte, mer lavil ki'n ganny elekte, pa pou mars lo lipye kanmarad, akoz i annan tou en bargain politik ki pe arive pour fer sir ki vot i antre. Mon krwar i pou en prosesis ki pe mars parey ozordi. I annan, par egzanp, ozordi, dimoun i annan akse avek Prezidan. So, en dimoun ki dan en distrik, i kapab dir, be, i annan tel lenfrastriktir ki li ti a kontan ganny konstri. Me sa lenfrastriktir, byensir, pou annan en kontrent finansyel pour fer. E alor, Minister Finans, ki zer bidze ganny aprouve par Lasanble Nasyonal, i osi annan son kontrent. Me sa MNA, par egzanp, dan sa distrik, e son zabitan ki anvi sa lenfrastriktir ganny fer, i kapab al kot son MNA, i kapab al kot minis, me i kapab osi al kot sa dimoun ki li ti elekte konman prezidan son pei, e dir ek li, be, mon pa satisfe avek sa ki la, mon anvi ou met en larzan dan sa lannen, menm ki napa larzan dan bidze, mon anvi ou enplimant sa proze. Me si napa larzan ki dan bidze, i vin en konfli ant sa ki sa MNA ti a kontan vwar avek sa ki prezidan ti a kontan vwar. Me prezidan osi bezwen ganny elekte, sa MNA osi bezwen ganny elekte. I pou menm balans, menm senaryo ki pou repete avek sa mer lavil, avek sa MNA oubyen sa zabitan. E mon krwar dan sa bann pos parey, kot dimoun i ganny elekte, se sa bann dimoun pou bezwen fer sa swa e sa balans. Se zot ki pou bezwen kapab edik dimoun lo zot rol e zot responsabilite, e pour zot azir dan en fason kot zot pa pe mars lo lipye personn, oubyen zot pa pe met en lobstak dan travay en lot dimoun. Mon pa dir ou i pa pou arive, konfli. I touzour arive, ziska ozordi pa annan nanryen nouvo sa. Me selman, sa ki nou tant pour fer, toultan ler i ariv sa, se sakenn i dres en kou, i regard son rol e responsabilite, nou annan en dyalog e nou annan en konpromi, si zanmen nou pa lo menm paz. E mon krwar, se sa prosesis ki sa mer lavil pou bezwen pas atraver. I pou, byensir, i anvi ganny elekte, me selman i pou bezwen realize ki li osi, i napa zis sa dimoun ki met presyon lo li, me i annan tou en lankadreman otour li ki bidze, resours finansyel, kontrent, e i bezwen kapab zer tou desizyon, tou fason ki i fer dan sa lankadreman. Mersi Vis Prezidan pour donn nou progranm News Extra, e mersi pour leklersisman ki ou'n donnen an term sa nouvo prozedlwa lo eleksyon mer lavil. Mersi bokou pour avek nou ozordi. Mersi, Michelle. Sa i interview ki nou'n annan avek Vis Prezidan Larepiblik, Msye Ahmed Afif, kot in donn nou plis detay lo sa prozedlwa ki pe al devan Lasanble Nasyonal byento, kot gouvernman pe sizere ki prosen mer lavil Victoria i ganny elekte. Mersi pour swiv nou progranm News Extra.